Halo teman-teman, welcome to my channel Kreator Lakaho. Jangan lupa subscribe, komen, like, and share videonya serta jangan lupa tekan tombol lonceng notifikasinya, agar teman-teman dengan mudah mendapatkan video-video terbaru dari saya. Pada kesempatan ini saya akan membagikan sebuah tutorial baru untuk kalian. Semoga tutorial ini dapat bermanfaat buat kalian semua. Tetapi, tutorial ini saya hanya peruntukkan bagi mereka yang belum tahu caranya. Bagi yang sudah tahu, pura-pura saja belum tahu. Hehehe. Agar saya selalu semangat dalam membuat video-video terbaru. Oke, kita langsung saja ke tutorialnya, yaitu tutorial membuat efek suara kita menjadi seperti suara Mbak Google. Contohnya seperti suara saya saat ini, suara yang begitu halus bagaikan kain sutra. WKWKWKWKWK. Baik, marilah kita simak video berikut ini. Tapi, jangan skip videonya agar teman-teman memahami tutorial ini dan tonton videonya sampai habis agar kalian tidak gagal paham. Baiklah teman-teman, ini dia tutorialnya, yaitu membuat efek suara kita seperti suara Google. Di sini saya menggunakan aplikasi Talk Free. Aplikasi membuat efek suara seperti Google ini banyak sekali. Namun saya lebih memilih aplikasi Talk Free ini karena aplikasi ini lebih mudah dipelajari dan lebih mudah digunakan. Aplikasi Talk Free ini teman-teman bisa dapatkan di aplikasi Play Store. Kita langsung saja tekan aplikasi Play Store-nya. Kemudian teman-teman masukkan kata kunci Talk Free. Lalu tekan tombol pencarian. Nah, ini dia aplikasinya. Karena di sini saya sudah download aplikasinya, maka kita langsung saja ke tutorialnya. Nah, di sini teman-teman tidak perlu merekam suara kalian. Cukup teman-teman ketik apa yang ingin kalian ucapkan, yaitu dengan menekan tombol tambah atau tombol plus di pojok kiri bawah, pojok kanan bawah maksud saya. Yang ini dia teman-teman. Kemudian teman-teman langsung ketik saja apa yang ingin kalian ucapkan. Di sini saya contohkan mengetik kata seperti ini. Jika teman-teman menggunakan bahasa Inggris, jangan tulis tulisannya, namun teman-teman tulis di sini bacaannya seperti ini. Karena aplikasi ini dia tidak mengenal bahasa Inggris, hanya mengenal bahasa Indonesia.
Kita langsung praktekkan saja dengan menekan tombol play. Ini dia teman-teman. Ini hanya contoh. Jangan lupa subscribe channel saya Kreator Lakaho. Nah, itu dia teman-teman. Contohnya. Kemudian di sini jika teman-teman ingin efek tulisannya lebih besar, maka tekan saja huruf A di pojok kanan atas yang ini. Di text size tinggal teman-teman geser saja, terserah kalian mau ukuran seperti apa, mau besar atau kecil terserah, tinggal digeser-geser seperti ini. Kemudian di sini ada kata font style, yaitu gaya daripada huruf yang kita inginkan. Hanya ada dua di sini, yaitu serif dan sans serif. Nah, tinggal teman-teman pilih mau yang mana, terserah, sama saja ya. Kemudian setelah kalian memilih, tinggal kalian tekan tombol apply. Nah, kemudian di sini juga bisa diatur kehalusan suaranya dengan menekan tombol titik 3 di bagian kanan atas. Kemudian pilih volume, pitch, dan speed. Nah, di sini volumenya sudah full, tinggal teman-teman mau seperti apa. Kemudian pitch-nya dia setengah di sini. Kalau misalnya kita kasih full, maka jadinya akan seperti ini. Langsung tekan tombol apply. Kemudian kita contohkan dulu, menekan tombol play lagi. Ini hanya contoh. Jangan lupa subscribe channel saya Kreator Lakaho. Nah, di sini efek suaranya lebih halus lagi kayaknya di teman-teman. Kita kembalikan ke semula dengan menekan tombol titik 3 lagi di pojok kanan atas. Pilih volume, pitch, dan speed, dan geser lagi pitch-nya. Nah, seperti ini pengaturan yang bagus. Kemudian di sini ada speed. Speed ini mengatur kecepatan berbicara. Kalau misalnya kita kasih full seperti ini, kemudian kita pilih apply, kita contohkan lagi dengan menekan tombol play. Ini hanya contoh. Jangan lupa subscribe channel saya Kreator Lakaho. Nah, ini dia efeknya lebih cepat teman-teman. Nah, kita kembalikan lagi ke efek normalnya dengan menekan titik 3 lagi di pojok kanan atas. Pilih lagi volume, pitch, speed. Pengaturan yang normal seperti ini. Kemudian pilih apply-nya. Ini hanya contoh. Jangan lupa subscribe channel saya Kreator Lakaho. Nah, ini dia efek normalnya teman-teman. Jika teman-teman ingin menyimpannya, maka tinggal tekan lagi titik 3 di pojok kanan atas, lalu pilih export as WAV file.
Nah, di sini terserah teman-teman mau simpan apa namanya. Di sini saya simpan saja namanya hanya contoh ya. Hanya contoh. Kemudian tekan tombol OK. Dan OK lagi. Nah, tutup saja yang ini. Nah, itu sudah tersimpan di pengelola file. Jika teman-teman mau menghapusnya, pilih lagi titik 3 di pojok kanan atas, lalu pilih kata delete. Nah, sudah. Kita langsung cek file tadi di pengelola filenya. Nah, ini dia pengelola filenya teman-teman. Kemudian pilih file lokal, cari kata telk. Cari sampai dapat. Nah, ini dia foldernya. Tekan saja. Ini dia filenya teman-teman yang kita rekam tadi, yaitu dengan nama hanya contoh. Ini hanya contoh. Jangan lupa subscribe channel saya Kreator Lakaho. Nah, itu dia. Baiklah teman-teman, tutorialnya sampai di sini dulu. Nantikan tutorial-tutorial berikutnya dari saya. Semoga tutorial ini dapat bermanfaat buat kalian semua. Perlu saya ingatkan kembali bahwa tutorial ini saya hanya peruntukkan bagi mereka yang belum tahu caranya. Oke, terima kasih untuk kalian semua. Saya ucapkan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.